Tere tulemast Skyvolt Community dubleerimise veebinarile. Et paar minutit küll tuli viivitust, aga ma loodan, et see on okei. Ja saame alustada siis tänase sellise partneritele mõeldud veebinariga, kus ma jagan siis infot, mida peaks silmas pidama, et saaks siis saavutada edu Skyvolt Communitys siin meil infot jagades. Kindlasti olete kursis, et Skyvolt Community tegeleb siis teise tasandi transpordiga sellega, mis on mul siin selja taga kenasti näha selle banneri peal ja tõepoolest fantastiline transpordiliik, mis on mõeldud siis nii reisijate veoks kui ka kaubatranspordiks ja ta tõesti on siis teisel tasandil ja seal on väga palju plusse, miks siis võiks olla see sõitmas siin üle maailma igal pool. Aga täna ma räägin rohkem võib-olla sellest, mis siis on oluline just partnerina informatsiooni jagades. Et mina olen Heli Tennoser, olen Skyvolt Communitys olnud aastast 2016 ja tõepoolest võin öelda, et see firma pole enam siis startup ettevõte, vaid on väga äge ettevõte, mis pakub võimalust soetada endale aktsiaid, aktsiosakuid ja pakub võimalust siis olla ka partner ja jagada informatsiooni ning saada selle eest tasu. Nii et mina räägin täna siis info jagamise poole lahti. Ja sammud, mis siis edu saaksid tuua. Need on isenesest lihtsad, midagi väga keerulist ei ole. Ja järjekord on neil siis selline, et kõigepealt tuleks vaja eesmärgid endal paika panna. Muuseks me just arutasime, et kuidagi inimesed on ära unustanud unistamise ja neil polegi pandud mingeid selliseid ägedaid eesmärke endale. Et tegelikult võiks küll mõelda üks kõik, mis siis see on, aga eesmärke ikka püstitada endale. Kuna Skyvolt Community kasutab siis suhteturunduse mudelit ja rahvarahastust, siis infot jagatakse tõepoolest inimeselt inimesele ja väga oluline siin juures on ka siis tuttavate, lähedaste, kaugemate tuttavate nimekiri, ehk siis see sajalist, et seda on vaja siis meil teha. Õpime kindlasti ka seda, kuidas aega planeerida, räägin need võimalused läbi, kuidas mida kasutada ja räägime ka seda, kuidas oma esimesi kohtumisi siis võiks teha, et mis moodi need võiksid välja näha. Paari sõnaga puudutan ka esitluste tegemist, kindlasti räägin toetavast juhendamisest natukene ja kindlasti räägin vastu väidetega tegelemisest, sest see võib olla komistuskivi nii ühele kui teisele inimesele, sest kui küsitakse mõni äkiline küsimus, siis selleks tuleb ette valmistada ja valmis olla, et mida siis vastata. Aga vaatame, kõige esimene asi üldse, mis on nendel inimestel, kes informatsiooni jagavad Skyvolt Community nimel, on siis välimus hoopistükis, sest kõik need inimesed on ju firma visiitkaardid tegelikult, kes infot jagavad. Nii et väga soovitan hoolitseda oma välimuse eest, käia kenasti riides, selline kontoristiil on sobilik. Meestel siis pintsak, lips ei pea kindlasti olema, naistel kena kampsun või siis kostüüm, kleit, natuke valikuid rohkem, aga jah, ikkagi korrektselt riides ja keha puhtusse eest samamoodi tasub hoolitseda, et manikür oleks tehtud, juuksed pestud ja ka hinge õhu eest siis hoolitsege, et hinge õhk oleks värskendatud, kui te kohtumisele lähete. Ja lõhnastamise koha pealt olen alati pakkunud välja, et mida vähem seda parem, sest lõhnade meel on inimestel erinev ja küll on kahju, kui võib-olla mõne parfüümi pärast kohtumine katki jääb, kui seda liiga palju saanud. Nii et pigem vähem, et olge sellised tagasihoidlikumad. Järgmine samm siis olekski selle järjekorra kõige esimene selline tähtis osa, et te mõtleksite välja oma miksi kõigepealt, et miks teile Skyvolt Community meeldib, miks te siin toimetada soovite ja siis saaksite panna eesmärgid paika, kasutades sellist smart süsteemi,
et smart on siis tark , nutikas . Ja me saame kõikidele nendele inglisekeelse sõna tähtedele panna ka eestikeelsed vasted . Et S-täht oleks siis selge , konkreetne . Ehk te mõtlete läbi , millal te alustate , kes võiks teie tiimis olla , teie meeskonnas , kellega te koos tahaksite koostööd teha . Kus kohas te alustate , kuidas te alustate , kõik need sellised küsimused , et kõik võiks läbi arutada oma mentoriga . Et tema kindlasti aitab teid , tema , kes teid siia kutsus , on siin kauem olnud ka ja saab siis kenasti teid juhendada . Nüüd M-täht siin selles süsteemis tähendab mõõdetavat . Et kõik need eesmärgid , mis te püstitate , võiksid olla kuidagimoodi mõõdetavad . Ja kuidas neid siis mõõta ? Väga lihtne on mõõta kohtumiste arvu järgi , väga lihtne on mõõta meie karjääriredeli järgi , et seda karjääriredelit saab igaüks siis kenasti näha seal kabinetis , enda kabinetis partnerluse all . Seal on marketing plaan , selline koht ja sealt saab vaadata siis neid samme seal karjääriredelil , mida pidi nagu liikuda . Ja minu jaoks nagu selline esimene , võib-olla selline tähtis samm oligi liidri staatus . See tähendas , et mul on juba tulnud meeskonnast investeeringuid . Mul on kolm investeeringut nagu enda esimeselt liinilt olemas , mis on vähemalt $200 suurused ja ma ise olen teinud investeeringu , mis on $200 . Aga mul on veel tehtud investeeringuid , nii et kokku peaks olema siis esimeselt liinilt $2000 . Et seal ei ole oluline , kas te ise panete selle osa või on teil veel rohkem seal investoreid , et ei pea olema neid siis kolm , võib ka viis-kuus tükki olla esimesel liinil . Aga $2000 on siis see summa , mis peaks olema investeeringutest koos . Siis te saate sellise esimese tähtsama verstapostini , mis on liidri staatus , nii et väga hea jälle mõõdetav tulemus . Nüüd staatuseid on meil seal palju , kõige kõrgem on Sky ekspert , enne seda on top ekspert , mina olen siis top ekspert ja ütlen , et sinna tuleb ikka päris palju meeskonnatööd teha , et sinnamaale jõuda , nii et kindlasti vaadake , et te panete endale mõistlikult kirja eesmärkide saavutamise ajad . A-täht siin selles süsteemis tähendab atraktiivsust , aktuaalsust ehk siis mingis mõttes ka saavutatavust . Ehk siis , kas teie jaoks see , mis see info on , mida te jagate , kas teie jaoks on see info köitev , kas see on atraktiivne teie jaoks ? Kui see teid kõnetab , siis on palju lihtsam jagada infot teistele ka , sellepärast et siis te räägite sellest informatsioonist nagu õhinaga ja entusiastlikult . Kui see teid väga ei kõneta , teete seda nagu lihtsalt tegemise pärast , siis väga rasked on ka tulemused tulema , sest et puudub see atraktiivsus siinjuures . Nii et kindlasti siinjuures ongi see koht , kus tuleb see oma miks . Miks me seda teeme , hästi läbi mõelda . Nüüd R-täht siin süsteemis tähendab reaalselt saavutatavat . Et me saaksime kindlasti oma tulemused , mis me oleme eesmärkidena püstitanud . Ja siin ma soovitangi panna endale väga reaalsed eesmärgid , et meil oleks kindlasti võimalik neid saavutada . Et alguses väiksemate sammudega , pärast juba võib võtta suured sammud ette , kui meeskond on kasvanud suuremaks ja koos saab korraga palju ära teha . Sest üksi te teete võib-olla 10 asja , aga meeskond , kus on juba 10 liiget , teeb 10 korda 10 asja . Et siis palju-palju rohkem . ja T-täht selles süsteemis tähendab siis täpsustatud ajakava , et kõik oleks ajaliselt ohjatud . Ja see on siis see graafik , mille alusel te tööle hakkate , ükskõik millist süsteemi te siis kasutate , et kas kalendrit või märkmiku või mis teile sobilik on , aga seda vaatamegi kohe lähemalt . et vaatame , mismoodi me siis seda aega
planeerida saame , et aega tuleb justkui kogu aeg juurde , aga inimesed ütlevad , et aega on ikka vähe . nii et praegu tundubki , et aeg käib väga kiiresti ja aega on väga vaja planeerida . nii et meie võiksime siis paika panna enda lühiajalised ja pikaajalised eesmärgid . meil võiks olla igapäevaste tegevuste nimekiri , nädalaplaan , kuuplaan , 3 kuu plaan , poole aasta plaan , aasta plaan ja siis suured pikaajalised eesmärgid 5 aastaks , 10 aastaks . et need võivad tõesti olla ulmeliselt suured , et sinna pange kohe julgelt suured-suured unistused kirja . aga sellist igapäevast tegemist , seda saab väga lihtsalt kasutada meie firma poolt välja antud mappi . et meil on väga lahe selline lihtsad sammud , mis toovad edu , välja töötatud mapp ja siin kõigepealt mentoriga saate kirja panna oma pika- ja lühiajalised eesmärgid . vaatan , kas siit on näha ka , et siin sees on kenasti kõik olemas ja siin mapis on veel väga palju ägedat informatsiooni , nii et küsige neid mappe meie käest . Everaivo Stenmann , Mihkel Liivakant , Heli Tennosaar , meil on neid olemas , saame teile anda . ja mentoriga koos pange need eesmärgid kirja , et arutage reaalselt ja mõistlikult läbi ja pange siis siia kirja , et see mapp on väga hea alustamise jaoks . ja edasi siis tuleks täpsem ajagraafik panna , mis on nädala ajagraafik , igapäevane ajagraafik ja selleks võib kasutada siis tavalist kalendermärkmikku või jälle siin selles samas mapis sees on üks väga äge plaan . selline , vot täpselt nagu siin ekraani peal on ja see on isiklik nädalaplaan ja siin on hästi mõnusalt kompaktselt kõik kokku pandud , et tegevuste nimekiri , mis konkreetselt teha võite , on seal all . näiteks esimene on kutsumine veebinarile , teine on Zoomis esitluse tegemine näiteks . noh , te võite ise panna kõik need sinna kirja , need tegevused , et mis just konkreetselt teie need nimetused neil on . ja siis näiteks esmaspäeval kell 10 te mõtlete , et te tahate Mari kutsuda veebinari kuulama , siis te kirjutate kella 10 peale , esmaspäeva peale Mari ja panete sinna taha number 1 . et siis te teate , mis tegevustel Mariga oli plaanis teha . ja mina soovitan tegelikult veel kasutada ka markereid , et kui töö on tehtud ja veebinarile kutse on jah sõna saadud , siis võib teha selle esmaspäeva Mari roheliseks . kui ei saanud jah sõna , ütleb , et mõtleb veel , siis kollaseks ja panna endale sinna tabelisse kirja mõni teine päev . kuna siis uuesti helistada Marile ja küsida ja kui te saate konkreetse ei , siis märkida see punaseks , et mis ei tähenda ka seda , et ei võiks sellele punasele mõnikord uuesti helistada , et kindlasti helistage uuesti , et inimesed mõtted ja tujud ja tunded ja kõik asjad ajas muutuvad , nii et ükski ei ole lõplik ei . ma tean ise väga hästi , kui palju kordi mulle mingeid asju on pakutud , ma esialgu kipun ei ütlema ja siis , kui ma 1 või 2 või 3 korda informatsiooni kuulen , siis see võib mulle meeldima hakata ja siis ma ütlen ja . nii et kindlasti need punased , ärge siis nendest heituge . järgmine samm , mis meil vaja oleks teha , on siis isiklik võrgustik . Need on need inimesed , kellega me siis tööle hakkame , kes võiksid siis olla meie meeskonna liikmed ja selleks on meil vaja koostada enda kontaktidest nimekiri . see on see 100 list . noh , 100 on sellepärast , et vähemalt 100 nime võiks seal nimekirjas olla . aga ütleme niimoodi , et tegelikult võib seal olla ka 200 nime ja 300 nime ja võib-olla isegi 500 nime , et mida rohkem teil seal nimesid on , seda parem on . ja kirja võiksite nimed panna niimoodi , et oleks nagu 3 ringi kontaktid . esimene ring on need , kes kohe meelde tulevad . teine ring on need , kes pannakse kirja , kasutades kas sotsiaalmeedia abi või siis mobiiltelefoni abi . et sinna siis need nimed kirja ja kolmas ring on kõik uued tuttavad . et mina väga julgustan kõiki inimesi , et küsige uutelt inimestelt kontakte ja küsige ka soovitusi . teinekord , kui nad ütlevad , et nad ise ei ,
ei soovi , siis küsige , et äkki sul on mõni tuttav , kes on tegelenud sellise suhteturundusega ja sa saad mulle soovitada , et ma pakun talle . ja väga tihti antakse täiesti selliseid häid kontakte ja väga tihti tulevad sealt väga ägedad partnerid , nii et kindlasti küsige . ja see sajalist siis kindlasti koos mentoriga valmis tehke ja valige sealt siis välja endale viis sellist esimest potentsiaalset inimest , kellele siis helistada . nüüd vaatamegi , mida me siis selle kõige selle nimekirjaga teha saame . me saame inimesi kutsuda ja kutsuda siis kuhu , praegu meil otse loenguid veel ei ole saalides , mis meil varasemalt oli , et praegu endiselt pole käima saanud , kuigi juba saalid on justkui lahti , aga inimesed on nii mugavad , kõigile meeldib siin webinari teha , et meil on Mirabolise süsteemis ja webinarid on meil siis 2 korda kuus , eesti keeles on tehnoloogia ja uued uudised ja 2 korda kuus on meil dubleerimise webinar . nii et olete oodatud kuulama neid ja oma uute inimestega osalema . nii et saab siis kutsuda osalema webinaril . saab siis kutsuda ka otse kohtuma iseendaga , nii et 2 asja , mida siis kindlasti saab teha nende inimestega , kes teil seal kontaktide nimekirjas on . kolmas samm nende inimestega oleks järeltöö ja see on väga oluline samm , et kui meil on kohtumine ära olnud , siis kindlasti päeva-paari pärast võtta uuesti ühendust , küsida , kas on veel infot juurde vaja , sest meil on väga palju võimalusi informatsiooni jagada . meil on brošüür 100 küsimust , 100 vastust , mida ma soovitan alati anda , vaadata ja meil on veel katalooge ja meil on päris palju materjali , mida saab näidata ja kindlasti soovitan ma aidata inimesel avada kabineti , mis on täiesti tasuta , sest seal on kõik uudised ajalises järjestuses olemas ja inimene saab ise käia ja vaadata ja uurida , mis seal siis põnevat Skyworld Community kohta kirjutatakse ja mis juba ära tehtud ka on . ja neljas samm olekski kaasamine süsteemi ja teiepoolne toetus , et alati igat uut inimest tuleb aidata , aidata tal oma investeering ära teha , aidata tal oma partnerleping allkirjastada , aidata tal süsteemiga tutvuda . selle jaoks oletegi teie olemas , teie kui mentor , siis oletegi , et anda informatsiooni , kuidas midagi teha , nii nagu teie mentor andis . kuidas siis kohtumistele kutsuda ? see on alati selline väike kõhe küsimus , et kuidas ma siis nende inimestega suhtlema hakkan . et üks võimalus on siis telefonikõne . tehke endale selgeks , pange kirja eesmärk , millist telefonikõnet te teha tahate , kas see on siis veebinarile kutsumine või otseesitlusele kutsumine . et mis see siis on ? ja pange paberi peale kirja enam-vähem , mida see kõne võiks sisaldada . kas või näiteks märksõnadega . et siis on teil nagu pidepunkt olemas ja tuleb meelde ka , millest te nagu rääkida tahtsite , kui jutt vahepeal kuskile mujale kaldub minema ja te võib-olla ei tea , mis järgmine peaks olema , siis saate märksõna vaadata , teil tuleb kohe meelde . aga enne , kui te helistama hakkate , on mul selline soovitus , et kindlasti pange mängima mõni lõbus lugu ja looge endale meeleolu . sest kui te helistate või teete midagi hea tuju pealt , siis see on teisele poolele tunda ja teine osapool kindlasti saab sellest inspiratsiooni , kui teie olete elevil sellest , millest te räägite . nii et hea tuju on suureks-suureks boonuseks . tehke endale kas mõni , jah , naljalugu seal lahti , kuulake mõni anekdoot või pange mõni hea muusika mängima , mis teil on lemmik ja tehke endale hea tuju kõigepealt . ja siis , kui te räägite , püüdke rääkida hästi selgelt ja suhteliselt lühidalt , et ärge väga pikalt seletama hakake , et selleks ongi siis kas veebinar , kus jagatakse informatsiooni või selleks on otse kohtumine , kus siis te saate pikalt rääkida . naeratage kõne ajal , sest naeratus on teisele poole kuulda ja naeratus tekitab inimeses sellist head tunnet , et inimene , kellega ta suhtleb , on positiivne inimene .
ja kui te närveerite , siis see on täiesti normaalne . aga kui te olete näiteks pika jutu endale paberi peale valmis kirjutanud ja seda otse maha loete , siis see võib küll kõlada nagu natuke robotlikult , et ärge siis lugege otse maha , et pigem märkige seal pikas jutus ära märksõnad markeriga . vaadake neid märksõnasid ja rääkige siis nende märksõnade pealt , sest maha lugemine tõesti võib kõlada teinekord nii , et see on aru saada . kui teile keegi ütleb tänan , ei soovi , siis palun ärge ära ehmatage , sest inimesed võivad olla vahest ka võib-olla väga kurjad , aga üldjuhul nad lihtsalt sellel hetkel , no mina mõtlen niimoodi , et sellel hetkel , kui mina helistasin ja mulle öeldakse , et tänan , ma ei soovi , siis ma ilmselt segasin neid mingi teise tegevuse juures või nad olid väga väsinud . et see ei tähenda , et see ei täna oleks lõplik ei , et mina panen nad nii-öelda ootele . teinekord kui ma tunnen , et ma tegelikult võin küsida , et kas ma võin mõnel teisel päeval helistada , siis ma kindlasti küsin seda ja ma saangi tema poolt nõusoleku helistada mõnel teisel päeval ja saan rääkida ikkagi oma soovi ära , miks ma helistasin . nii et ärge siis kartke neid eisid saada , sest eid võib-olla sunnivadki teid rohkem natukene ka harjutama . olenemata sellest , mis teile siis öeldi või kuidas seal teisel pool vastati , alati tänage , et inimene leidis aega , oli see siis 10 sekundit või 10 minutit ja soovige toredat päeva , sest et kui teie jääte intelligentseks , siis teil on järgmine kord palju suuremad šansid selle inimesega jutule saada , sest ta mäletab seda , et teie olite väga viisakas . nii et minu soovitus jah , on selline , et jääge alati intelligentseks . ja nii nagu ma ütlesin , harjutamine teeb paremad tulemused , harjutamine teeb meistriks . vaja on harjutada . esimene asi , kellega harjutada , on kindlasti mõni lähedane sõber või pereliige . et nendega on selles suhtes lihtsam . Neile kindlasti meeldib teile mõni vingerpuss mängida , et te saate võib-olla ka mõned ägedad sellised küsimused või vastuväited . ja järgmine kord , kui see päriselt elus juhtub , siis olete selleks valmis . kui nüüd juhtub , et ei ole ühtegi pereliiget või sõpra võtta , siis õnneks on meil mobiiltelefonid , mis helisalvestusi teevad ja videosid teevad , nii et saab kenasti panna lindistama ja teha see vestlus siis otse kaamerasse , mis on ka väga hea võimalus harjutada , sest teinekord on vaja võib-olla ka kaamera ees esineda ja midagi öelda . nii et väga hea võimalus . aga jah , minule meeldis see video tegemine väga , alguses ta mulle loomulikult ei meeldinud , sest väga ebamugav on iseendaga rääkida . aga kui ma sellega hakkama sain , siis kui ma järel vaatasin , siis ma vaatasin , mis imelikke liigutusi ma tegin , vehkisin seal peaga võib-olla vahest väga hoogsalt või kätega seletasin midagi väga-väga intensiivselt . ja teine asi , mida ma märkasin , olid need sõnad , mida kutsutakse parasiitsõnadeks . Need on need sõnad , mida me tähele ei pane , jutu sees kordame kogu aeg . väga palju on inimestel parasiitsõnasid ja väga palju on inimestel mõttepauside ajal eetamisi ja äätamisi ehk siis ee-ee-ää , sest kui mõtlema jääd , siis kuidagi tahad seda ruumi täita mingisuguse häälega ja siis tulebki see ee või ää või mm , et noh , variante on mitmeid , aga kui te lindistate ennast ja näete , siis tõenäoliselt leiate kõik need apsakad ülesse ja saate harjutada ennast neid märkama ka . kui nüüd te helistate , siis püüdke ikkagi teha see kõne selliseks , et see oleks nagu vestlus , et see oleks nagu kahepoolne dialoog . et see ei ole mitte monoloog , et teie muudkui räägite ja vuristate , siis tõepoolest inimesel tekib selline müügimehe tunne , et mullegi on siin helistatud ja ma ei saa sõnagi vahele öelda , muudkui vuristatakse oma juttu . aga jah , proovige tekitada sellest küsimuste-vastustega vestlus
ja lõpuks ikkagi proovige jõuda siis enda soovitud eesmärgini. Ja väga-väga soovitan, et see, millest te räägite, see peaks olema selline, mis on täis entusiasmi, sest ka see on kalduv üle teisele inimesele, et sealt entusiasmiga tekib teises inimeses huvi, et mis asi see on, millest sa nii vaimustunult nagu räägid. Mis see võiks olla, et võib-olla meeldib mulle ka. Nii et kokkuvõtvalt võiks kõne välja siis näha nii, et te pöördute teie jaoks õige inimese poole, valite oma kontaktide nimekirjast välja selle õige inimese, keda te teate, et on alati tore, viisakas, valige jah esimeseks sellised inimesed, et ta ei viska te toru argile, et te saate nagu oma esimese kogemuse pigem positiivse. Ja alati küsige, kas on aeg hetk aega rääkida, sest ka need toredad inimesed võivad olla mingi tegevuse juures. Kui on võõram inimene, siis ennast tutvustada hästi lühidalt. Seda kutsutakse lifti kõneks 30 sekundit. Kui on võõras inimene, võib visata mõne nalja, et natuke jää sulaks. Ja katsuge siis jälle ja tekitada dialoog ja jõuda siis dialoogi lõpuks oma eesmärgini. Et on see siis veebinarile kutsumine või otseesitlusele kutsumine, üks-ühele kohtumisele kutsumine, et kuidas, mis see on see lõppeesmärk. Ja alati püüdke jätta õhkkond, et mitte midagi nagu ei sunni peale, et inimene võib tahtel öelda ei, et mitte midagi ei ole siis kohustuslikku. Ja püüdke jõuda siis kokkuleppeni, kokkusaamiseni või siis saate küsida ka kontakte inimese käest. Nüüd closing'u tehnikat, et lõpetamise tehnikat, et kuidas siis vormistada inimene kas meile siis investoriks või siis partneriks, et väga sellised lihtsad küsimused on iseenesest ja neid kasutades on päris hea võimalus teada saada, kui palju inimesel on huvi üldse selle info vastu, mida te just äsja talle rääkisite. Ja esimene küsimus olekski, et mis teile meie projektis meeldis, mis tõmbas teie tähelepanu, kuidas see projekt üldse meeldib. Ja teine oleks võib-olla selline natuke mängulisem, et küsida, et kui ma annaks teile 10 palli süsteemis ette skaala 1-10. Ja 10 tähendab, et see info, mis ma praegu rääkisin, on väga äge, teile väga meeldib. Ja üks on see, et jätab täiesti külmaks ja üldse ei huvita. Et kus kohas teie siin sellel skaalal praegu siis ennast paigutaksite. Ja inimene hakkab, talle meeldib selliseid mänge mängida enamasti. Ja ta võtab sellest niimoodi hoogsalt kinni ja paneb ennast paika kuskile. Aga teie jaoks on see puhas informatsioon. Teie saate siis teada, kui palju inimesel huvi on ja saate enda jaoks teada, kas on vaja informatsiooni juurde anda. Nii et väga hea võimalus teada saada, kui palju siis inimene seda informatsiooni vastu võttis ja kui palju see teda huvitab. Nüüd, kui on tegu partnerlusega, siis kuna siin makstakse boonuseid, Skyvolt Community maksab väga heldelt boonuseid, väga õige aegselt, 15% sisse toodud investeeringute pealt esimesel ringil, ehk siis enda külge pandud inimeste pealt. Ja need boonused võivad olla päris suured, et kindlasti kui te alustate, ei ole see summa väga suur, nii et alguses tasub panna mõistlikkuse piires summa, aga mida aeg edasi, seda suuremaks need numbrid lähevad. Ja küsimus olekski siis uuele partnerile, kui palju raha ta soovib kuues kuus teenida. Ja kui ta siis ütleb oma summa seal, siis nii nagu ma ütlesin, jätke sinna väike mõistlikkuse piir juurde, et oletame, et see on 1000 eurot kuus lisaraha. Nüüd järgmine asi, et seda raha saada, tuleb ka tööd teha, eks ju, et tuleb oma aega panustada. Järgmine küsimus on, et kui palju aega on inimene nõus panustama, et saada sellist summat. Kui ta ütleb seal 2 tundi, siis tõenäoliselt on väga pikk aeg selle summa saamiseni. 2 tunniga nädalas on lihtsalt väga aeglane tempo. Aga te saate teada, et kui palju inimene on nõus aega panustama.
siis järgmine küsimus olekski selle peale, et kui mina teid aitan koos minuga, et ma tulen appi igakord, kui me esitlust teeme, teeme koos. Et kui palju aega siis olete te nõus panustama? Siis üldjuhul inimesed panevad seda numbrit kõrgemaks, et panevad nagu aega juurde. Ja kõige viimane selline pakkumine võiks olla, et kui mina olen nõus panustama 10 tundi nädalas, järgmised pool aastat, et luua sulle sellist sissetulekut. Ma aitan sind, et kas siis sina oled ka nõus koos minuga seda 10 tundi tegema järgmised pool aastat. Ja üldiselt inimesed ütlevad, et jah, et miks mitte, et sina juba tead infot, mul on sinuga koos lihtsam, sa aitad mind, miks mitte, et ma õpin ise ära ja siis saan juba mina ise teha, aga praegu on väga hea, kui sa mind aitad. Et inimesed on suuresti nõus tulema partneriks, kui neil on tugi olemas. Ja siit järgmine küsimus, et kuidas me siis alustame koostööd, et kas me võtame, teeme siis veebikabineti ära ja teeme kohe partnerlusleppe ära või valime teile siis paketi välja ja alles siis teeme partnerlusleppe. Et võimalikud on siin siis variandid. Kui nüüd on küsimus investeeringute sisse toomises, et kuidas siis investorile asi vastu võetavaks teha, siis tuleks küsida selliseid avatuid küsimusi, mille vastus saaks olla jah ainult. Et esimene selline näide, mis meil välja pakkuda on siin, kuna Skyworld Communities on võimalus siis võtta oma pakett järel maksu peale ilma intressita, siis saabki inimese käest küsida, et kas te soovite võtta järelmaksupaketi või soovite ühekordse maksena selle korraga ära maksta. Mõlemad variandid on võimalikud ja inimene hakkab siis mõtlema, et kumma variandi vahel ta valib. Ta ei mõtle selle peale, et ma üldse ei võta. Et sellised avatud küsimused, millel jah vastus, alati tere tulnud. Ja kui nüüd inimene on nõus tulema siis investoriks, siis pakkuge talle ka partneruslepet. Ja kui ta ka sellega on nõus, siis jälle küsimus, et kas me valime teile enne välja paketi või me teeme kohe partnerlusleppe ära ja vaatame karjääriplaani üle. Et vaadake ise tunde järgi, kummas järjekorras te siis alustate. Vastuväited. Need on sellised mõnusad komistuskivid ja olen siin mõned välja toonud, mida siis kõige tihedamini ette tuleb. Hästi tihti öeldakse, et investeerimine on minu jaoks liiga kallis ja siin ma näitan kindlasti ära, millised paketid meil on. Ma näitan ära selle, et on võimalus siis ise info jagades saada sissetulekut boonustena. Need boonused tulevad meile kabinetti boonuste alla üles ja neid on võimalik siis kasutada kas enda paketi eest tasumiseks või siis pangakontole nad välja kanda. Ja loomulikult tuleb siis ka maksud maksta, kui te seda väljakannet teete. Nii et sellega peab iga inimene siis ise tegelema, et tal oleks kõik juriidiliselt korras. Aga mina alati näitan ära võimaluse tulla partneriks ja näitan ära, et meie kõige odavamad paketid algavad $50 ja see pole täna liiga kallis isegi pensioneri jaoks, nii et meil on väga palju inimesi, kes on investeerinud just selleks, et saada hiljem pensionipõlvest lisaraha. Kui nüüd inimene ütleb, et mul pole nii palju raha, et investeerida, siis ma kindlasti näitan partnerluse poolt ja näitan, kuidas on võimalik saada sissetulekut. Mis on Skyworld Community puhul väga äge on see, et siin ei peas olema ise teinud investeeringut selleks, et jagada infot ja saada tasustatud. Väga paljudes suhtetulundusfirmades on nõue, et sa pead ise olema aktiivne. Skyworld Communities seda nõuet ei ole, mis on väga äge, sest sa võid olla ja infot jagada ja tuua investoreid ja saad siis alles oma paketi eest tasuda, mille sa välja valisid, kui sul on piisavalt boonuseid kogunenud. Nii et kindlasti ma räägin partneruse poolest ja näitan sellist võimalust. Kui nüüd inimene ütleb, et ta soovib arutada seda oma abikaasaga, sõbraga, kolleegiga,
jälle andke talle kindlasti see võimalus , leppige uus kohtumine kokku . ja veel parem , ma olengi vahest öelnud , et võtke kohe kaasa oma abikaasa , et kui on tegu siis paarisuhtega , siis alati tuleb ju kodustega läbi arutada . ja loomulikult on see täiesti normaalne tegevus ja tasub kutsuda ka kohe kaasa . et siis jääb selline topelt informatsiooni jagamine teie jaoks nagu ära , et on väiksem ajakulu . aga kui see võimalik ei ole , siis kindlasti leppige uus kohtumine kokku , et näidata ka abikaasale , kuivõrd arukas projekt on Skyworld Community . ja viimane vastuväide , see on püramiidskeem . see on selline hästi äge vastuväide , sellega mulle alati meeldib inimestega nagu väidelda . ja Skyworld Community on võitnud kohtus selle , et ta pole püramiidskeem . selle kohta on ka kõik ametlikud dokumendid olemas . nii et kui keegi ütleb , et Skyworld Community on püramiidskeem , siis mina alati küsin , et mis teie jaoks püramiidskeem tähendab . ja vahest ma saan väga imelikke vastuseid , vahest tundub , et inimesed lihtsalt ütlevad ja nad ei teagi tegelikult , mis see tähendab . aga ma olen saanud ka õigeid vastuseid , kus öeldakse , et püramiidskeem tähendab seda , et ühed panevad raha sisse ja teised võtavad raha välja ja ongi kogu lugu , süsteem töötab nii kaua , kuni uusi investeeringuid peale tuleb ja siis kukub kokku . ja nii töötabki see püramiidskeem loomulikult , sest seal ei ole ühtegi toodet , seal ei ole ühtegi teenust , mitte midagi ei ole . mis on nüüd Skyworld Community eelis ? Loomulikult see , et ta pole püramiidskeem ja teil on võimalus näidata , et meil on olemas fantastiliselt ägedad välja töötatud junibussid ja junibike'id ja konteinerveo konteinerid ja veel on kargo sellised noh , ma ei oska ka , kuidas nad öelda , kargobussid olemas , millega siis kaupa vedada . meil on olemas kõik juba ka sertifitseeritud mudelid . nii et siin ma näitan ära videot ökotehnopargi kohta Marina Gorkas Valgevenes ja näitan ära video Araabia Ühendemiraatidest innovatsioonikeskusest Sharjah , siis kindlasti soovitan teil samamoodi teha , sest see annab inimestele kindlust , et need asjad on päriselt olemas . ja mis on veel siin püramiidskeemi juures oluline , et te peategi ütlema , et meil on olemas tooted ja meil on tulevikus olemas teenused , mida me pakume . nii et pole siis võimalik , et raha ainult liigub sisse ja välja , vaid meil on olemas investeeringud toodetesse , meil on arendus , tootearendus , meil on auhinnatud tootearendus ja meil on teenus , mida me hakkame siis pakkuma nii reisijate vedu kui kaubavedu . nii et täiesti tavaline firma , mis toimib väga õigetel põhimõtetel . nüüd esitlused , mida te teete . Need võiksid olla siis teil ette valmistatud lühiesitlusena ja siis pika esitlusena . lühiesitluseks ma soovitan kasutada sellist kataloogi , mis on Skyway'l olemas , väga hea kataloog , on inglise keeles , on vene keeles , siin oli mul inglisekeelne variant . siin sees on kõik väga ägedad pildid nii tehnoloogia kohta kui siis erinevate arvutuste kohta . siin on näha , milline see trossrööbastransport välja näeb siis ja kõik hästi lihtsalt näidatav  nii et kasutage selliseks 15-minutiliseks esitluseks neid katalooge . saate jälle Eve ja Raivo Stenmanni , Mihkel Liivakandi ja minu käest neid . ja pikema esitluse jaoks on meil kabinettides partnerluse all olemas slaidid . slaidide juures on tekstid , mida rääkida ja seal saate endale ise koostada PowerPointi ja teha siis pika esitluse , mis on umbes 45 minutit . nüüd koos võiksite esimesed 5 esitlust teha mentoriga  ja võiks olla nii , et 2 esimest esitlust teeb mentor ise , teie kuulate , teete märkmeid , kolmanda teete pool ja pool , võtate need osad , mida te juba oskate ja viienda esitluse teete täiesti iseseisvalt . ehk see natukene paneb siis teid ka tööle rohkem ,
paneb teid mõtlema, infot otsima, mida te rääkida tahate, kuidas te rääkida tahate ja annab teile nagu siis julgust ka ise sõna sekka öelda. Nii et selline pakkumine minu poolt teile on, et see aitab siis nagu teie arengule ka kaasa, et te saaksite ise juba infot jagama hakata. Et siis kaks viimast esitlust täiesti iseseisvalt. Ja mentor kuulab, on kaasas, aitab kui vaja, ütleb sõna sekka, teeb märkmeid ja pärast annab tagasiside, mis oli väga hästi tehtud ja kus saab natukene kohendada ja natuke paremini teha. Nii et selline positiivne tagasiside mentorite poolt on ka soovituslik, et ikka see hea tunne säiliks ja mõnus oleks infot jagada. Nüüd, et teha sellist edukat müüki, siis tuleks näidata inimesele, et kuivõrd arukas ja oluline on see projekt, et minu jaoks väga kõnetas see, et ta ongi teisel tasandil ja maapind jääb puutumata praktiliselt ainult nende postide all olev maa, mis on väga pisikene, võibolla meeter korda meeter maksimum maa osa. Ja rohkem ei olegi vaja kasutada maad ja need trassid saab ehitada üle metsade, kõik loodus ja palles ja puutumata. Ja kuna ta on ökotransport, siis ei kasutata fossiilkütuseid jälle väga oluline meie praeguse maailma jaoks. Nii et näidake ära kõik need punktid. Rääkige, et meil on väga usaldusväärne firma, meid kontrollitakse. Pangad paluvad, et meil oleks kindlasti kõik inimesed identifitseeritud, kuna tegu on siiski aktsiatega, siis tuleb ennast nii-öelda verifitseerida, ehk üles laadida oma dokument ja üks arve, et te olete päris inimesed. Ja inimese käest ka, kui on teil klient, küsige erinevaid küsimusi, et uurige välja, mida inimene tegelikult ootab. Kas teda huvitab see, et loodus oleks puhas? Kas teda huvitab see, et tulevikus oleks sisse tulekud dividendide näol või on teda köidab hoopis see, et see on nii uus ja innovaatiline transport ja ta saab öelda, et mina olin selle sünni juures, mina investeerisin esimesena siia ja nüüd ma sellest kasu lõikan. Nii et uurige välja, mis on inimese nagu motiiv, mis teda kõnetab. Tooge kindlasti välja paketti. Ja need kallimad paketid, odavamad paketid, rääkige ära, miks mingi pakett on odavam kallim, mis on need erinevused ja näidake ära populaarsed konkreetselt investeerimispaketid. Et kõige populaarsemad on meil siis $100 ja $200 kuus, 10 kuu jooksul siis makstakse seda järelmaksuna. Nüüd arenguetapid, mis meil on, need on mõeldud selleks, et teha ära teatud tööd, firmal on omad eesmärgid ja ka arenguetappe võiks näidata. Meil on kokku neid 15 ja praegu me oleme 14. etapi viimases osas. Ehk üks ainus etapp on veel jäänud, kui see ka läbi saab, läheb trasside ehituseks ja aktsiad on siis läbi müüdud selleks ajaks. Kindlasti aidake inimesel kabinet registreerida, olge seal juures, näidake ära, kus ta leiab endale vaatamiseks investeerimispaketid, kus ta leiab partnerlusleppe, olge siis selle juures toeks. Reklaammaterjalid, need on alati teretulnud, need näitavad firma usaldusväärsust, jälle soovitan, meil on olemas väga head sellised kataloogid, mida alati kaasa võtta ja näidata. See ei ole väga kallis investeering nii-öelda, selle saate meie käest nii sama, nii et üldse väga palju vaeva ei pea nägema, küsige lihtsalt ainult. Ja meil on olemas blokknoote, meil on olemas pastakaid, meil on olemas kilekotte, mida saab soetada ja iga inimene saab, kes on Skype partner või investor, saab teha endale siis ka visiitkaardid. Nii et kõik sellised head võimalused firma reklaamimiseks on meil olemas ja firma usaldusväärsust reklaamid ka näitavad. Nüüd järel tegevusi puudutan korra veel, et
kui , see on üks väga oluline samm , kui te olete esitluse ära teinud ja ise ka sellel esitlusel kindlasti osalenud , siis järeltegevused oleksid , et te võtate uuesti selle inimesega ühendust , kelle te kutsusite veebinarile ja küsite tema käest , kuidas talle meeldis , kas ta tahab infot juurde . Kui ta midagi tahab , siis seal te lubasite , siis saatke kohe see ära , et ärge venitage selle informatsiooni saatmisega , et inimesed on viimasel ajal kärsitud ja tahavad kõiki asju kohe saada , nii et saatke siis kohe see info teele , et ärge väga viivitage , et see näitab ka sellist operatiivset kiiret tegutsemist ja jälle inimene hakkab rohkem usaldama , et vaat kus on firma , vastused tulevad nii kiiresti . ja siin on veel üks punkt juures , et miks seda järelsuhtlust , kiiret järelsuhtlust on vaja . et päev pärast esitlust mäletab inimene 70% infost , mida ta kuulis ja 10 päeva pärast on see protsent kordades väiksem , ehk siis ainult 7 . siit siis moraal , et kui te suhtlete kohe , siis inimene teab täpselt , millest te räägite , on asjaga kursis . Teil tekib vestlus , tekib arutelu , saate küsimustele vastuseid anda ja inimesel tekib rohkem sellist kindlustunnet ka , nii et mina soovitan , ärge laske klientidel maha jahtuda , hoidke kogu aeg käsi pulsil ja andke inimestele informatsiooni . ja informatsiooni saab siis anda , tehnoloogia tutvustus on meil 20. detsembril kell 6 õhtul ja dubleerimise koolitus toimub meil nüüd juba uuel aastal , 5. jaanuaril kell 7 õhtul . et see on neljapäevane päev , olete oodatud siis minuga jälle siia aega veetma . mina soovin teile väga-väga ägedaid , kauneid jõule , lumi meil on , nüüd on vaja veel kuuse tankida ja ärge unustage jagamast infot ka jõuluvanale , ka jõululauas istuvatele inimestele , et mis on Skyworld Community , mida ta meile annab , kuivõrd äge transpordiliik ta on ja pakkuge inimestele veel võimalust sellest osa saada . nii et jagage infot ja olge rõõmsad , kauneid jõule ja meeldivat aastavahetust .